هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من الإيمان يا رحمن أعن على الصيام أعن على القيام في شهر رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران رمضان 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 هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من الإيمان يا رحمن أعن على الصيام أعن على القيام في شهر رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران. PA College of Engineering Principal Dr. Ramesh Sir, Pharmacy Principal Dr. Samiullah Sir, Vice Principal Mubin Sir, MBA Director Amin Sir, PA Polytechnic Principal Sophie Sir, മറ്റ് വിശിഷ്ടാതിഥികളെ വിദ്യാർത്ഥികളെ, അള്ളാഹുവിൻ്റെ മഹത്തായ അനുഗ്രഹത്താൽ 24 വർഷം മുമ്പ് മഹാനായ PA ഇബ്രാഹിം ഹാജി അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ വലിയൊരു ആഗ്രഹമാണ് ക്യാമ്പസിൻ്റെ ഉള്ളിൽ ഒരു മസ്ജിദ് വേണമെന്നുള്ളത്. അപൂർവങ്ങളിൽ അപൂർവം ക്യാമ്പസുകളിൽ മാത്രമേ വഖഫ് ചെയ്ത പള്ളികൾ കാണാൻ സാധിക്കുകയുള്ളൂ. പ്രയർ ഹാളുണ്ടാവും. അന്ന് ഈ പള്ളി എടുക്കുന്ന സമയത്ത് അന്നത്തെ സമസ്തയുടെ വൈസ് പ്രസിഡൻ്റായ പാണക്കാട് സയ്യിദ് മുഹമ്മദ് അലി ശിഹാബ് തങ്ങളാണ് ഈ പള്ളിയുടെ ഉദ്ഘാടനം നിർവഹിച്ചത്. ഞാനും അന്ന് ഇവിടെ ഉണ്ടായിരുന്നു. അന്ന് വളരെ കുറച്ച് സ്റ്റുഡൻസ് മാത്രമേ ഇവിടെ ഉണ്ടായിട്ടുള്ളൂ. പക്ഷേ ഇബ്രാഹിം ഹാജിയുടെ ദീർഘവീക്ഷണമാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ഈ പള്ളിയും ഈ പള്ളിയുടെ മുകളിൽ നിറയും. അതുപോലെ തന്നെ സംഭവിച്ചു. ഇന്ന് കുറച്ച് കുട്ടികൾക്ക് വെക്കേഷനാണ്, എൻജിനീയറിംഗ് ഫസ്റ്റ് ഇയർ. അതുപോലെ സാറ്റർഡേ ആണ്, കുറേ പേർക്ക് എക്സാം. അതുകൊണ്ടാണ് കുട്ടികൾ സ്റ്റുഡൻസ് കുറവായിട്ട് കാണിക്കുന്നത്. ജുമാക്ക് പള്ളി ഫുള്ളാണ്. അപ്പോൾ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ ആഗ്രഹമായി ഈ പള്ളിക്ക് ഇന്ന് പേരും വെച്ചു. ഈ പള്ളിക്ക് പേര് ഇന്നാണ് ഇട്ടിരിക്കുന്നത്. അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ പേര് തന്നെ നൽകി. മസ്ജിദ് ഇബ്രാഹിം എന്നാണ് ഈ പള്ളിക്ക് പേര് വെച്ച്. ഇന്ന് അസർ നമസ്കാരത്തിന് ശേഷം അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ മക്കളുടെ സാന്നിധ്യത്തിൽ പേർക്ക് മസ്ജിദ് ഇബ്രാഹിം എന്ന് പേരിട്ടിരിക്കുകയാണ്. ഖിയാമത്ത് നാൾ വരെ ഈ പള്ളി നിലനിൽക്കും. അദ്ദേഹം പലപ്പോഴും നമ്മളോട് പറയുമായിരുന്നു, എനിക്ക് ഈ ക്യാമ്പസിൽ ഏറ്റവും ഇഷ്ടപ്പെട്ട സ്ഥലം, വെറുതെ പറഞ്ഞതല്ല, എൻ്റെ പള്ളിയാണ്. ഈ പള്ളിയിൽ നടക്കുന്ന അമലുകളാണ്. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു തആല പല ഭാഗങ്ങളിൽ നിന്ന് വരുന്ന സ്റ്റുഡൻസുകൾ, പല ദിക്കുകളിൽ നിന്ന് വരുന്ന സ്റ്റുഡൻസുകൾ, പല കുടുംബത്തിൽ നിന്ന്, പല സാഹചര്യത്തിൽ വരുന്ന കുട്ടികൾ ഈ പള്ളിയിൽ അവർ കാണുന്ന അമലുകൾ കണ്ടാൽ ആരും കണ്ണ് കുളിർമിച്ചു പോകും. ആരും പൊക്കി പറയുകയോ പ്രശംസിക്കുകയോ ചെയ്യാല്ല. ക്യാമ്പസ് എന്ന് പറയുന്നത് വൃത്തികളുടെ അല്ലെങ്കിൽ
ചില ക്യാമ്പസുകൾ ഇന്ന് വളരെ മോശമായ വാർത്തകളാണ് വന്നുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. ആ അവസ്ഥയിൽ നിന്ന് മാറി ധാർമ്മികമായ അന്തരീക്ഷം നിലനിൽക്കുന്ന ക്യാമ്പസ് ഇത് ഇബ്രാഹിം ഹാജിക്കാരുടെ സ്വപ്നമായിരുന്നു. അതുപോലെ അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഇവിടെ വരുന്ന കുട്ടികളും ആ ഫിക്രോടുകൂടി ആ ചിന്തയോടുകൂടി ആണ് സംഭവിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. പ്രകാശം പരത്തിക്കൊണ്ടിരിക്കുക. അതുകൊണ്ട് അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളെല്ലാവരും അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. വളരെ ചെറിയ സമയമുള്ളൂ, 2 മിനിറ്റ് നിങ്ങളോട് ആശംസാ പ്രസംഗം നടത്തും. അതിനുശേഷം മഗ്‌രിബ് നമസ്കാരത്തിന് തൊട്ട് മുമ്പ് എല്ലാവരെയും ഇവിടുന്ന് അനൗൺസ്മെൻറ്റ് ചെയ്യുന്നതനുസരിച്ച് ഇഫ്താറിന് വേണ്ടി പോകും. മഗ്‌രിബ് ശേഷം ഇസ്ലാമിക സ്പീച്ച് ഇതിൻ്റെ പ്രൈസ് ഇവിടെ വെച്ച് നൽകപ്പെടും. എല്ലാവരും അതിൽ പങ്കെടുത്ത ശേഷമേ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമുക്ക് ബാക്കി കാര്യങ്ങൾ വളരെ വിശാലമായിട്ട് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ഭക്ഷണം കഴിക്കും. നമുക്ക് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ആശംസ അർപ്പിച്ചുകൊണ്ട് അൽമദീന യതീംഖാന ഡയറക്ടറും കൂടിയായ അബ്ദുൽ അബു സാരി അൽ ഹസരിയെ ക്ഷണിച്ചോളൂ. ചെറിയൊരു വിഷയം പറയണമെന്നുണ്ടായിരുന്നു, പക്ഷേ സമയം അതിനനുവദിക്കുന്നില്ല. ഏതായാലും ചെറിയൊരു ചിന്ത മാത്രം ഞാൻ നിങ്ങളിലേക്ക് ഇട്ടുകൊണ്ട് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് സംസാരം നിർത്തുകയാണ്. ഈ റമദാൻ മാസം എന്നുള്ളത് ഖുർആൻ ഇറങ്ങിയ മാസമാണ്. ശരിക്കും പറഞ്ഞാൽ നമ്മൾ പലപ്പോഴായിട്ട് കാണുന്നുള്ളത് ഖുർആൻ ആൻഡ് സയൻസ് എന്നുള്ളൊരു തീം, ഒരു തോട്ട് പ്രോസസ്സ് നമ്മൾ ഡെവലപ്പ് ചെയ്യാറുണ്ട്. ശരിക്കും പറഞ്ഞാൽ അത് എൻ്റെ ഒരു പേഴ്സണലിയുള്ള അഭിപ്രായത്തിൽ ഖുർആൻ ആൻഡ് സയൻസ് എന്നുള്ളത് ശരിക്കും പറഞ്ഞാൽ നമ്മളതിൻ്റെ പിന്നിൽ പോകേണ്ടതുണ്ടോ? ആക്ച്വലി നമ്മൾ സയൻസ് എന്തെങ്കിലും കണ്ടുപിടിച്ചാൽ പെട്ടെന്ന് തന്നെ നമ്മളെന്താണ് അതിൻ്റെ ബാക്കിൽ കൂടുകയാണ്. ഖുർആൻ 1400 വർഷം മുമ്പ് ഇങ്ങനെ പറഞ്ഞിട്ടുണ്ട്. ശരിക്കും ആ സമയത്ത് നമ്മൾ ഖുർആനിനെ സൈഡ് നിർത്തിക്കൊണ്ട് പിന്നെ സയൻസിനെ സെൻട്രലായിട്ട് വെച്ചുകൊണ്ട് സയൻസിൽ നിന്ന് ഖുർആനിലേക്ക് നടക്കുകയാണ് ചെയ്യുന്നുള്ളത്. ശരിക്കും ഖുർആനല്ലേ സെൻട്രലിൽ വരേണ്ടത്. നമുക്ക് ഈ അടുത്തറിയാം, നമ്മുടെ സമുദ്രത്തിൻ്റെ അടിയിൽ ഒരു ടൈറ്റാനിക്കിലെ കാണാൻ പോവുകയും അവിടെ ഒരു അപകടം സംഭവിക്കുകയും ചെയ്തപ്പോൾ വലിയൊരു ചർച്ചയായ വിഷയമാണ്. അതിൻ്റെ പിറകെ പോകേണ്ടതിൽ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് വീണ്ടും സമയം കിട്ടുകയാണെങ്കിൽ ഇത് വിശാലമായ ചർച്ചകൾ നടക്കാം. ശരിക്കു പറഞ്ഞാൽ ഖുർആൻ ഇറങ്ങിയത്, ഖുർആൻ വെല്ലുവിളിച്ചത് ഫഅ്തു ബി സൂറത്തിൻ മിൻ മിസ്ലിഹി എന്നുള്ളതാണ്. ഇതുപോലത്തെ ഒരു ഖുർആൻ നിങ്ങൾ കൊണ്ടുവരണം എന്നുള്ളതാണ്. അതിൽ തഫ്സീറുകൾ നമുക്ക് കാണാൻ സാധിക്കുന്നുള്ളത് ലിംഗ്വിസ്റ്റിക് അല്ലെങ്കിൽ ലിറ്ററൽ മാജിക് എന്നുള്ള നിലക്കാണ്. ആ വെല്ലുവിളി എന്നുള്ളത് സാഹിത്യപരമായിട്ടുള്ള ഒരു വെല്ലുവിളിയാണ്. അല്ലാതെ വേറെന്തെങ്കിലും കണ്ടുപിടിച്ചെന്നോ അല്ലെങ്കിൽ സയൻസിൻ്റെ പിന്നെ കൂടണമെന്നില്ല. മറിച്ച് നാം ഒന്നുകൂടി ശ്രദ്ധ കേന്ദ്രീകരിക്കേണ്ട വിഷയം എന്നുള്ളത് ഖുർആനും അതിലെ സാഹിത്യത്തിൻ്റെ അത്ഭുതങ്ങളും സാഹിത്യത്തിലൂടെ എന്താണ് ഖുർആൻ പറഞ്ഞിട്ടുള്ളതും എങ്ങനെയാണ് വെല്ലുവിളിച്ചതും എന്നൊക്കെയാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് പിന്നീട് സമയമുണ്ടെങ്കിൽ വിശാലമായ ചർച്ചയ്ക്ക് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമുക്ക് സമയമുണ്ടെങ്കിൽ ചെയ്യാം. ഈ ഒരു റമദാനിൽ ഇങ്ങനെയുള്ള ഒരു നോമ്പുതർക്ക് ക്ഷണിച്ച ഈ കോളേജിൻ്റെ മാനേജ്മെൻറ്റിനും എല്ലാവർക്കും അങ്ങേയറ്റത്തെ കൃതജ്ഞതയും നന്ദിയും അറിയിക്കുകയാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് വാക്കുകൾ ചുരുക്കുന്ന നമ്മുടെ അമലുകളൊക്കെ അല്ലാഹു സ്വാലിഹായ അമലായി കബൂൽ ചെയ്യട്ടെ എന്ന് മാത്രം പറഞ്ഞുകൊണ്ട് അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. Alhamdulillah, we have all gathered here today on a very special day, in a very special month. We have, as per what Maulana Izzuddin Sahab said earlier, completed 24 years from the inception of this Quran competition or quiz competition that we have been having during the month of Ramadan based on the Quran. It was a vision of our founder chairman Dr. P. Ibrahim Haji to inculcate the values
of the Quran in each and every individual that passes through the doors of this institution. And one such initiative is what we are celebrating today. One of the lessons from this is to understand the importance of spending time in understanding the Quran, spending time in understanding the message of the Quran, that this glorious book has been offered to us from Allah subhanahu wa ta'ala. Not only do we need to learn how to recite it in the best way, we should also spend our time and energy to understand the messages that have been conveyed by Allah subhanahu wa ta'ala in this book. One such example is that of our founder chairman, who during the last few years of his life, not to say that it was restricted to the last 4 years, but during the last 4 years of his life, it's a very special experience where he would attend Quran class or tafsir class. Not only was it tafsir, but they also included teaching the Arabic language so that you can understand the Quran better. So with each ayah, they would give the translation, they would teach the Arabic context, they would teach the tafsir of that ayah, and they would teach the history behind that ayah. So a lot of things that would come along with each and every ayah were taught when they were doing the tafsir. This had a very major impact on him, to the extent that he would never imagine missing that class, even during the most busy of his schedules. To the extent, in case he was out of country, the class used to happen on Friday, he would fly back on Thursday night just to attend this class on Friday morning, because he felt a special connection and love with that, with understanding the Quran. Fast forward to the last day of his life in this world, or the last hour of his consciousness. He was distressed the whole previous night because he was not able to sleep because of his pressure fluctuations, which later led to a stroke in the morning. But 1 hour before he actually had the stroke, he was completing the homework that was assigned to him by his ustad, who was teaching the tafsir. He was very diligently sitting like a student, trying to recall the words that were taught by his ustad and writing it down on a piece of paper. He took a picture of the homework that he completed and he sent it to his ustad. Now this was an action of a very senior person with matters of age, with matters of the achievements that he has done throughout his life. He was 78 years old when he passed away. But his fondness to learn, his eagerness to acquire knowledge, even at that day and age, is something that is truly admirable and something worth emulating. Because
even after spending a whole night distressed, not being able to sleep, his thought was, let me complete my homework. And he did just that. And if we would like to assess his last few actions, that was really the last functional action that he actually did before he had his stroke and before he left this world for his heavenly abode. So the message I want to convey here is, please, you're never late to learn, you're never late to spend time with the Quran. Rather, you should be on that journey throughout your life, as stated in the example by our founder chairman, where not only was he trying to learn, but he was very committed to it. So there are many instances in life where we come across many busy schedules, but have that intention that you want to learn, and you take steps towards it, and Allah will guide you and show you the way to acquire the knowledge of His beloved deen and to practice it in our lives, inshallah. So I want all of you to make an intention to learn and to have that intention to acquire the knowledge, and make a plan for yourself, make a routine for yourself on how you can make that beneficial for yourself. Inshallah, Jazakallah khair. ഏറ്റവും വലിയൊരു ആഗ്രഹമായിരുന്നു ഇത്, നമ്മളെ ക്യാമ്പസിലെ ഒരു പള്ളി വേണമെന്നുള്ളത്. അള്ളാഹുവിൻ്റെ മഹയം 24 വർഷം മുമ്പ് തന്നെ പാണക്കാട് സയ്യിദ് മുഹമ്മദ് അലി ശിഹാബ് തങ്ങളാണ് ഈ പള്ളിയുടെ ഉദ്ഘാടനം നിർവഹിച്ചത്. അദ്ദേഹം അന്ന് പറഞ്ഞ വാക്ക് എനിക്ക് ഇപ്പോഴും ഓർമ്മയുണ്ട്. ഈ സ്ഥലത്ത് വെച്ചിട്ടാണ് സംസാരിച്ചത്. ഈ ക്യാമ്പസ് എത്ര മനോഹരമാണ്, അതിൻ്റെ ഉള്ളിൽ ഒരു പള്ളി വരിക എന്ന് പറഞ്ഞത് ഇവിടുത്തെ വിദ്യാർത്ഥികൾക്ക് എത്ര വലിയ സൗകര്യമാണ് എന്ന് അന്ന് മർഹൂം പാണക്കാട് സയ്യിദ് മുഹമ്മദ് അലി ശിഹാബ് തങ്ങൾ ഇവിടെ വെച്ച് സംസാരിച്ചത് ഞാനിപ്പോൾ ഓർമ്മിക്കുകയാണ്. അതുകൊണ്ട് ആ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ ഇബ്രാഹിം ഹാജിയുടെ മർഹൂം അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ ആഗ്രഹം പോലെ തന്നെ അൽഹംദുലില്ലാ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ മരണശേഷവും വളരെ മനോഹരമായ നിലയിൽ, നല്ല നിലയിൽ ഈ കാര്യങ്ങൾ നടന്നുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. 2-3 വർഷമായിട്ട് ഇത് വളരെ ഉഷാറായിട്ടും വളരെ മനോഹരമായിട്ട് നടന്നുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഇബ്രാഹിം ഹാജിക്ക് പുറത്തു കൊടുത്ത് അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. ഇവിടെ നടക്കുന്ന എല്ലാ നല്ല കാര്യങ്ങളിലും മിസ്ർ സവാബ്, വിശാല മനസ്കനായ വലിയ കാരുണ്യവാനായ, എല്ലാ നിലയിലും എല്ലാവരോടും വലിയ കരുണ കാണിച്ച ആ മഹാന്റെ ഖബറിലേക്ക് അല്ലാഹു തആല എത്തിച്ചു കൊടുത്ത് അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളെ ഈ സന്തോഷം പോലെ നാളെ സ്വർഗത്തിലും അല്ലാഹു സന്തോഷിപ്പിക്കട്ടെ. നോമ്പുകാരൻ്റെ 2 സന്തോഷമാണ്. ഒന്ന് നോമ്പ് തുറക്കുമുള്ള സന്തോഷം. ഇപ്പോൾ നമ്മൾ അനുഭവിച്ച സന്തോഷത്തെപ്പറ്റി ആരോട് പ്രത്യേകിച്ച് പറയേണ്ട ആവശ്യമില്ല. നോമ്പ് തുറക്കുന്ന സമയത്ത് തുറക്കാൻ പോകുന്ന സമയത്തുള്ള സന്തോഷം നമ്മളെല്ലാവരും അനുഭവിച്ചതാണ്. ഇതേപോലുള്ള യക്കീനാണ്, ഉറപ്പാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നാളെ സ്വർഗത്തിൽ വെച്ച് അള്ളാഹുവിനെ കണ്ടുമ്പോൾ നമുക്ക് സന്തോഷമുണ്ടാകും. ജീവിതം മുഴുവനും ഇൻഷാ അല്ലാഹ് അള്ളാഹുവിനെ സൂക്ഷിച്ച് ജീവിക്കുകയും തവക്കുലോട് ആക്കി ജീവിക്കുകയും ചെയ്താൽ അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളെ സ്വർഗത്തിന് സന്തോഷിപ്പിക്കും. റംസാൻ അതിൻ്റെ ഒരു തുടക്കമാവട്ടെ എന്ന് നമ്മളെല്ലാവരും നിയത്ത് ചെയ്യാം. ഓരോ സീസൺ ഓരോ വിത്ത് ഇടും. ആ വിത്താണ് ആ സമയത്തുള്ള ഇത് കിട്ടുന്നത്, കായ്കൾ കിട്ടുന്നത്. അതുപോലെ അമലുകളുടെ വിത്തിടേണ്ട സമയമാണ് റംസാൻ. എല്ലാവരും നിയത്ത് ചെയ്യും ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ജീവിതം മുഴുവനും തഖ്വയോടുകൂടി അള്ളാഹുവിനെ സൂക്ഷിച്ച് ഒരു ജമാഅത്ത് നമസ്കാരം പോലും വിട്ടുകളയാതെ ഖളാക്കാതെ നമസ്കരിക്കുന്ന എല്ലാവരും നിയത്ത് ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ഇബ്രാഹിം ഹാജി ഖാൻ്റെ ആ വലിയൊരു, അദ്ദേഹം വഫാത്തായെങ്കിലും അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ ആ വിത്ത് ഇന്ന് നമ്മൾ മുളച്ചിട്ട് കണ്ടുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. അമലുകൾ ഓരോ പള്ളികളിലും നടക്കുന്ന അമലുകൾ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ ഖബറിലേക്ക് അതിൻ്റെ മിസ്ർ സവാബ് എത്തിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. നമ്മൾ കൂടുതൽ സംസാരിക്കുന്നില്ല. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമുക്ക് പ്രൈസ് കൊടുത്ത് ഭക്ഷണത്തിലേക്ക് കടക്കണം. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് 5 മിനിറ്റ്സ് കൊണ്ട് നിർത്താം. 24 വർഷം മുമ്പ് മഹാനായ PI ഇബ്രാഹിം ഹാജി മർഹൂം, അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ പേരിലാണ് നടത്തപ്പെടുന്നത്. അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ വിശാലമായ മലപ്പുറത്തെ പള്ളി ആണിത്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് 2 മിനിറ്റ്
ചുരുങ്ങിയ സമയം ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമ്മുടെ അബ്ദുള്ള ഇബ്രാഹിം സാഹിബ് നിങ്ങളോട് സംസാരിക്കും. Very happy to be here today in this holy month of Ramadan. Our father, late Dr. P. Ibrahim Haji, founder chairman, was very passionate about education and deen. He used to go out of his way to ensure that this matter of deen is spread everywhere. And part of that, today we have been able to hold competitions in quiz, in speech and in recitation. And Alhamdulillah, many students have participated much more than before. And today we will be awarding them. Alhamdulillah, we are able to do this with great tawfiq in this holy month of Ramadan, a month in which the Quran was revealed, a month which is revered much more than all the other months. All our ibadah is rewarded abundantly by our Creator Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala. We should have and we should make effort to connect much more with the Quran. It is a great source of guidance, a great source of inspiration and light. And inshallah, this will be a small source of motivation to go through the holy book and to understand it better and to better our lives. I thank you. I congratulate all the participants and the winners. And inshallah, hoping that every year as the years go by, everybody is able to participate in this. I thank you so much. Thank you. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As a part of Dr. P. Ibrahim Haji Memorial Ramzan competitions, we conducted 3 significant events: Quran recitation, quiz and speech competition. Today we have here to honor the winners who have excelled in their competitions. As I call the prize winners' names, they should come forward to receive their prizes. The awards includes cash prize, valuable Islamic literature and mementos. I request all the dignitaries to kindly do the honor of presenting the awards. Quran recitation competition. Prize winners. First prize goes to Abdullah PV, PA College of Engineering, Civil Department, 2nd year. Abdullah. Inshallah, P. Ibrahim Said. Second prize bagged by Fadil Muhammad, PACE, Computer Science, 2nd year. Fadil Muhammad. Third prize goes to Ahmad Irfat, PAFGC, BCA, 3rd year. For each competitions, we kept consolation prizes also. Abdul Rahman, PAPT. Abdul Rahman, PAPT, Civil Engineering. Muhammad Shafiq, PACE, Computer Science. Muhammad Sawad, PACP, B Pharma, 2nd year. Come and receive. Mazhar Sheikh, PACE, Computer Science, 2nd year. Rizwan Yes, PACE, Mechanical, 3rd year. Yaqub Nazir, PACP, B Pharm, 1st year. Hassan Zahir, CMSR, MBA, 1st year. Yusuf, PA Institute of Physiotherapy, BPT, 3rd year. Raihan Qazi, PACP, B Pharm, 4th year. Muhammad Zayan Samir,
PA College of Engineering, Computer Science Department. Now I call the winners of this competition. First prize goes to Farzeen Abdul Qadir. Pace. Yeah, okay. I request Mr. Amin Ibrahim to honor the winners. Farzeen Abdul Qadir, PA Engineering, Electronic and Communication, third year. Muhammad, second prize, Muhammad Arsalan, PA College of Pharmacy, B Pharma, fourth year. Muhammad Arsalan. Third prize backed by Rizwan, PACE Mechanical, third year. Consolation prizes, Mohidin Taib, PA College of Pharmacy, B Pharm, final year. Muhammad Umair Qazi, CMSR, MBA, second year. Muhammad Jazil, PACE Computer Science, second year. Adil Farooq, PA College of Engineering, Computer Science, third year. Muhammad Bilal, PA College of Engineering, Computer Science. Muhammad Sahil, CMSR, MBA. Rakib Hussain, PA College of Pharmacy, B Pharm, third year. Muhammad Shamaz, PAPT, Polytechnic, Computer Science, third year. Ahmad Irfad, PAFGC, first grade college, BCA, third year. Abdul Muhafak, PACE, PA College of Engineering, Artificial Intelligence and Machine Learning, AIML, third year. Now I call the winners of speech competitions. I request Mr. Hajappa Padmashri to honor the winners. Muhammad Saeed, first prize bagged by Muhammad Saeed, PAFGC, BCA, second year. Second prize goes to Muhammad Salahuddin, CMSR, MBA. Muhammad Salahuddin. Third place goes to Mohiuddin Taib, PACP, B Pharm, fourth year. Now I request Mr. Amir Sangal to honor the winners. Arsalan, PACP, B Pharm, fourth year. Adil, PACE, CSC, Computer Science, third year. Muhammad Sinan, PACP, B Pharm, second year. Muhammad Imran, CMSR, MBA, first year. I request Dr. Rizwan to honor the winners. Thank you, Jazakallah Khair. And also congratulations to all the winners and participants.